Damaikan hati, sejukkan jiwa. 107,7 FM Radio Suara Nabawi Pasuruan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahilladzi jama'ana wa iyyakum fi hadzal majlisil mubarak ala dzikrillah wa dzikris salihin min ibadillah wa ihya ma'athirihim wa ihya siyarihim wa ala hudur عقد النكاح. هذه أمور كلها من شعائر الإسلام وشعائر الله، ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. Alhamdulillah, Allah telah mengumpulkan kita semuanya dalam majlis yang penuh berkah. Majlis yang didasari kita berkumpul untuk berzikir kepada Allah dan juga untuk mengingat serta mendengarkan sejarah daripada orang-orang yang saleh di sisi Allah Subhanahu wa taala. Juga menghadiri akad nikah, dan itu semuanya adalah termasuk lambang-lambang Islam, syiar agama. Sedangkan Allah berfirman dalam Al-Quran, "Wa man yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub." Siapa orang yang mengagungkan syiar-syiar Allah, termasuk majlis ini semuanya, itu adalah bagian daripada bentuk ketakwaan hati manusia. ومثل هذه المجالس تتنزل عليها رحمات الله سبحانه وتعالى وتستجاب فيها الدعوات، فإن النبي صلى الله عليه وسلم يقول صلى الله عليه وسلم: اجتمع قوم يذكرون الله إلا نزلت عليهم الرحمة وغشيتهم السكينة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده. وذكر الصالحون أنه عند ذكر الصالحين تنزل الرحمة، وفي قراءة ياسين يستجاب الدعاء. فنسأل الله في مثل هذا المجالس المباركة أن يتغشانا بالرحمات والبركات، ويكون إن شاء الله حضورنا وحضوركم تعرضا لنفحات الله واستمدادا من صاحب الحل ووالده الحبيب سيدنا الحبيب القطب أبو بكر بن محمد السقاف وابنه الحبيب سقاف، ورحم الله الحبيب حسين بن عبد الله سقاف الذي كان يعتاد الحضور في مثل هذه المجالس، والذي كان له الدور الكبير، وهو مثل الأب لكم ولنا جميعا في هذه المنطقة. كان بحضوره فقط ووجوده ترى في سيما السلف الصالح، وترى في آداب السلف الصالح، وترى في شخصيتهم وأخلاقهم، والحمد لله عرفتموه وحضرتم مجالسه، وإن شاء الله يعود سره وسر الحبيب أبو بكر وسر الحبيب سقاف على الجميع، ويلهمنا الله سبحانه وتعالى اتباعهم ومحبتهم. Beliau berkata bahwa majlis seperti ini adalah majlis yang betul-betul diguyur dengan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Majlis ini adalah majlis yang benar-benar akan menjadi ketenangan pada jiwa kita. Karena Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Mastama'a qaumun yadhkurunallaha illa haffathumul malaikah wa ghasyiyatuhumur rahmah wa nazalat alaihimus sakinah wa dzakarallahu fi man 'indah." Tidak ada sekelompok manusia yang mereka itu berkumpul untuk berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, kecuali majlis itu akan diitari para malaikat Allah Subhanahu wa taala. Kita semuanya bersama para malaikat insyaallah pada saat ini. Kemudian akan betul-betul diliputi dengan rahmat Allah. Kemudian bagi yang hadir di majlis itu akan diberikan ketenangan jiwa, dan sebagaimana mereka menyebut nama Allah, Allah akan menyebut di hadapan para malaikatnya bahwa kamu semuanya adalah hamba-hamba yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Dikatakan juga oleh as-salihun bahwa inda dzikris salihina tanzilur rahmah. Ketika disebutkan, ketika diceritakan orang-orang soleh, turun rahmat Allah Subhanahu wa taala, dan itu semuanya ada di majlis ini. Dan majlis ini adalah majlis yang doa diterima oleh Allah, karena ada riwayat inda qiraat Yasin
ketika dibacakan surat Yasin, tustajabud du'a. Doa itu diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan kita betul-betul insyaallah dalam majlis ini dapat barakah daripada sahibul hal. Tentunya dapat juga barakah daripada ayah sahibul hal Habibul Qutub Abu Bakar bin Muhammad As-Saggaf. Dan juga insyaallah dapat barakah orang-orang yang pernah hadir ada majlis ini daripada salihin. Kita baru ditinggal oleh Habib Husain bin Abdullah As-Saggaf, seorang yang selalu hadir ada di majlis ini. Dan setiap kita nampak ada melihat sosok Al-Habib Husain, kita akan ingat dengan salaf-salafnya kita semuanya, akhlaknya, budi pekertinya, tutur katanya semuanya, karena mereka adalah orang yang mengambil daripada ilmu mereka, menghadiri majlis mereka. Tapi yang jelas insyaallah kita semuanya dapat barakah mereka semuanya, dan majlis ini tidak bisa dan tidak akan terputus insyaallah sampai hari kiamat. Amin ya rabbal alamin. والنبي صلى الله عليه وسلم قد بشر محب الصالحين والأخيار بأنه معهم. فقد جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال يا رسول الله أخبرني متى الساعة. قال ماذا أعددت لها؟ قال ما أعددت لها كثير صلاة ولا صيام ولكني أحب الله ورسوله. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم أنت مع من أحببت. قال سيدنا أنس راوي الحديث فوالله ما فرحنا بشيء مثل قول النبي صلى الله عليه وسلم أنت مع من أحببت. ثم قال فوالله إني أحب الله ورسوله وأبا بكر وعمر وأرجو الله أن يحشرني معهم. نسأل الله أن يجعلنا معهم ومن محبيهم ويوفقنا لاتباعهم. Nabi telah memberikan kabar gembira bagi orang-orang yang mencintai orang-orang yang soleh, saudara. Nanti di hari kiamat semuanya akan dikumpulkan bersama mereka. Seorang Arabi pernah datang kepada Nabi SAW sambil mengatakan, akhbirni mata sa'ah. Kabarkan kepada aku ya Rasul, kapan sih kiamat? Ini kiamat menakutkan, tapi orang ini seakan-akan menunggu. Kiamat ini orang akan dibalas, akan dihisab, tapi orang ini menunggu. Maka Nabi menyatakan, ma'adatalah. Yang kamu persiapkan untuk kiamat apa? Kok kamu tunggu kiamat? Kok enggak khawatir? Ma'adatu bikathrati salatin wala siyamin wala sadaqah. Aku enggak ada persiapan banyak salat, tidak juga persiapan banyak puasa, tidak juga persiapan banyak sedekah. Walakinni uhibbullaha wa rasulah. Tapi aku persiapkan karena aku cinta kepada Allah dan Rasulullah. Maka saat itu Nabi menyatakan, anta ma'amad ahbabta. Kamu bersama orang yang kamu cintai. Perawi hadis ini sahabat Anas bin Malik. Maka beliau berkata, demi Allah, belum pernah kami berbahagia sebahagia kami setelah mendengarkan ucapan Nabi, kamu bersama orang yang kamu cintai. Dan saksikan, aku cinta kepada Rasulullah. Saksikan, aku cinta kepada Abu Bakar. Saksikan, aku cinta kepada Umar. Sekalipun aku tidak bisa beramal seperti mereka. Kenapa? Kekhawatiran orang-orang itu adalah berpisah dari Nabi, berpisah daripada orang yang soleh. Karena itu dia menyatakan, kami tidak pernah sebahagia melebihi daripada setelah mendengarkan hadis anta ma'aman ahbabta. Mudah-mudahan kita semuanya berkumpul bersama orang-orang yang soleh nanti di hari kiamat. والأولياء والصالحون إنما يفرحون ممن يحبهم ويزورهم ويتعلق بهم. يفرحون بتمسكهم بالأعمال الصالحة وثباتهم على الإيمان. فهذا هو الذي يؤكد معنى المحبة. فمن كان يحب اللسان وهو مقصر في الواجبات وقد يرتكب المحرمات، فهذه المحبة تحتاج إلى تصحيح وتقوية. أما من سلك في الطريق ووجد عنده شيء من النقص في الفضائل، هذا يلحق بهم. فالأساس القيام بالواجبات والبعد عن المحرمات، وهذا هو الذي يرضي الله ورسوله ويرضي عباده الصالحين. Para aulia, para salihin, mereka itu akan berbahagia
Jika pecinta-pecintanya tadi itu selain mereka tadi itu mempelajari sejarahnya, selain mereka tadi itu menyebut namanya, berziarah kepadanya, mereka berbahagia jika kita mengikuti jejak mereka, jika kita meniru perilaku mereka. Adapun orang yang mengaku slogannya cinta, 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 tapi dia meninggalkan wajib, tapi dia melakukan yang haram, ini cinta yang perlu dipertanyakan, masih disangsikan, perlu untuk diperkuat, perlu diperbaiki. Adapun seseorang yang sudah melaksanakan kewajiban, meninggalkan yang haram, dia cinta kepada orang solihin, tapi nggak bisa beramal seperti mereka, mungkin masalah sunnahnya, mungkin masalah adab-adab daripada ibadahnya, maka ini nanti alhaqna bihim dzurriyyatahum, nanti akan disusulkan bersama mereka, disusulkan kepada orang-orang yang soleh, diangkat, dikatrol sama orang soleh. Cinta yang demikian inilah yang sangat bermanfaat kepada orang yang cinta kepada orang yang soleh tadi itu. Karena itu kita harus koreksi diri, saudara. Kita harus koreksi diri, bentuk cinta kita ini cinta yang bagaimana? Cinta yang disangsikan atau cinta yang beneran? Sekalipun ada kekurangan, insya Allah akan kita bersama mereka nanti di hari kiamat. Asal tinggalkan yang haram, laksanakan yang wajib. والله سبحانه وتعالى جعل سبب كل خير في الدنيا والآخرة وسبب النجاة من كل خسر وهلاك الإيمان والعمل الصالح. قال الله سبحانه وتعالى والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وقال تعالى لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فالإيمان كالشجرة وسقيها وتقويتها بالأعمال الصالحة. قال صاحب الزبد فكن من الإيمان في مزيد وفي صفاء القلب ذا تجديد بكثرة الصلاة والطاعات وترك ما للنفس من شهوات فشهوة النفس مع الذنوب موجبتان قسوة القلوب. Allah subhanahu wa ta'ala telah menjadikan sebab keberuntungan kita, kemuliaan kita dunia sampai akhirat pada dua hal. Pertama, iman dan amal soleh. Allah berfirman dalam Al-Quran, wal asri, demi masa. Ada menyatakan demi sholat asar, ada menyatakan demi waktu asar. Innal insana lafi khusrin, manusia itu semuanya dalam kerugian, usahanya, ucapannya, gerak-geriknya, semuanya rugi, illa, kecuali. Ini yang tidak rugi, ini yang beruntung, ini yang berbahagia. Illa alladhina amanu, kecuali orang-orang beriman, wa amilus shalihat, dan mereka beramal soleh, wa tawasaw bil haq, mereka saling wasiat, saling nasihat tentang kebenaran. Bisa ada menyatakan Al-Quran, ada menyatakan yang lainnya. Wa tawasaw bis sabr, dan mereka saling berwasiat akan kesabaran. Sabar melaksanakan perintah Allah, sabar meninggalkan larangan Allah, sabar terhadap musibah yang ia dapatkan. Allah juga berfirman dalam Al-Quran, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, benar-benar aku menciptakan, kata Allah, manusia dalam bentuk yang bagus. Tsumma radadnahu asfala safilin, tetapi aku Allah akan mengembalikan manusia ke derajat yang paling bawah. Paling bawah. Jangan-jangan nanti sampai ke neraka Allah Subhanahu wa taala. Illa, kecuali ini mereka orang-orang yang paling bawah ini, umur yang tua sampai dia tadi itu menjadi orang yang tidak berdaya. Illal ladzina amanu wa amilus shalihat, kecuali orang beriman dan beramal soleh, sekalipun nggak kuat sholat, nggak kuat baca Quran karena sudah matanya terganggu atau yang lainnya, falahum ajrun ghairu mamnun, mereka akan mendapatkan pahala yang tidak terputus, sekalipun nggak mampu tetap ditulis pahala. Kenapa?
mulai dari mudah dia tadi itu ahli baca Quran. Ketika mata buta tetap mendapatkan pahala baca Quran. Mulai daripada mudah dia tadi itu orang yang taat. Ketika dia sudah tidak mampu, tetap dia mendapatkan pahala taat dan qiyamul lailnya misalnya. Karena itu ulama menyatakan bahwa iman itu seperti pohon yang harus dirawat, yang harus disirami biar kita bisa panen buahnya. Caranya untuk merawat bagaimana? Amal soleh. Iman kamu rawat supaya kuat dan berbuah dengan amal soleh. Disinilah Sahibuz Zubat berkata, fakun minal imani fi mazidi wa fi safa'il qalbi da tajdidi. Jadilah kamu itu di dalam merawat iman itu selalu bertambah, selalu perhatian, sehingga iman semakin kuat, semakin kokoh. Wa fi safa'il qalbi da tajdidi, dalam membersihkan hati setiap saatnya dibersihkan. Jangan mobilnya aja ente cuci. Hati kamu cuci. Dengan apa? Bikathratis salati wa ta'ati, dengan memperbanyak salat, perbuatan taat. Wa tarki ma li nafsi min syahwati, meninggalkan semua syahwatun nafs. Wa syahwatun nafsi ma'ad dunubi mujibatan qasbatal qulubi, karena syahwat nafsu dan maksiat tadi itu kalau berbarengan akan membuat hati akan menjadi kaku, menjadi keras. Dan hati yang keras itu adalah hati yang jauh dari rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يثبتنا وإياكم على الإيمان وأن يتقبل منا الأعمال الصالحة ويوفقنا لزيادة منها وأن يجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما تفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا يجعل فينا ولا منا شقيا ولا محروما ويتغمدنا ببركات الصالحين ويدخلنا في أتباعهم في محبهم إنه على ما يشاء قدير والعفو منكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mudah-mudahan kita diperkuat imannya oleh Allah. Mudah-mudahan insyaallah kita semuanya menjadi orang yang tetap beriman sampai akhir hayat kita. Dan mudah-mudahan insyaallah kita mendapatkan barakah orang yang saleh. Amin Allahumma amin, amin Allahumma amin. Suara Nabawi.